Lundi 5 février 2024. J'ai enfin réussi à achever l'apprentissage d'un texte que disait tonton Bernard. Ce texte s'appelle Le Zéphyr. Il est tiré d'une pièce de Michael Zamakois. Il a été créé dans une pièce qui s'appelait Les Bouffons et qui avait été jouée en 1907 au théâtre Sarah Bernard à Paris. C'est une pièce, alors c'est un texte en alexandrin, donc le voici. Le souffle qui remue imperceptiblement cette jeune glycine autour du vieux sarment, c'est l'âme d'un zéphyr dont je connais l'histoire, pour l'avoir déchiffré un jour dans un grimoire. Donc, jadis, un zéphyr flânant, musant, rêvant, entra dans un très vieux castel en coup de vent, et léger, étourdi, frôla de son haleine une enfant de 16 ans qui filait de la laine. Ses yeux étaient du bleu de ce lac languissant dont il avait ridé la surface en passant. L'enfant, pour rétablir la coquette harmonie de l'ondulé repli d'une boucle fournie, eut un geste du bras, de la main et des doigts, si souple, si troublant et si chaste à la fois, que le petit Zéphyr, faiseur de pirouettes, qui comptait ses amours au saut des girouettes, coutumier du mensonge et gaspilleur d'aveux, pour avoir vu ses doigts passer dans ses cheveux, sentit qu'il n'aurait plus désormais d'autre reine que l'enfant de 16 ans qui filait de la laine. Et dès lors, la fillette entraîna sur ses pas un amant éperdu qu'elle ne voyait pas, et lui fut tout heureux de pouvoir être encore l'amoureux inconnu qui passe et qu'on ignore. Dès qu'il apercevait ses beaux yeux rembrunis, il courait lui chercher des chansons dans les nids. Ne pouvant apporter toutes les fleurs en gerbe, il allait lui cueillir des papillons dans l'herbe, tous ceux des bois, des champs, des jardins, des bosquets. Et quand il avait fait doucement des bouquets de rubis palpitants, de nacre, d'or et d'ambre, son souffle brusquement les jetait dans la chambre. Au temps où se faisait des prés la fenaison, aller chercher de quoi parfumer la maison, les senteurs de la sauge et de la marjolaine, pour l'enfant qui filait de la laine. Parfois, jusqu'en Provence, il allait voyager, pour revenir plus lourd de parfums d'oranger. À chacun de ces mots, il avait un remède. Si la nuit était froide, il se faisait plus tiède. Si l'air était brûlant et le ciel orageux, il rapportait du frais des grands sommets neigeux. Quand elle avait un livre, effronté comme un page, il soufflait à propos pour lui tourner la page. Puis quand elle dormait dans son petit dodo, le Zéphyr doucement écartait le rideau. Il mêlait, pour avoir de son corps quelque chose, son souffle au souffle pur de sa bouche mi-close. Longtemps il contemplait l'harmonieux dessin des petits doigts dormants sur la rondeur du sein. Et, tout énamouré, pour apaiser ses fièvres, sans qu'elle eût à rougir, il lui baisait les lèvres. Hélas, un jour, vêtu d'un somptueux pourpoint, un seigneur arriva qu'on ne connaissait point.
Il était jeune et fier. Il venait d'Aquitaine pour épouser l'enfant qui filait de la laine. Sa grâce et sa beauté, quelques riches présents, sans peine, eurent raison de ce cœur de 16 ans. Après de grands saluts et des compliments vagues, on parla mariage. On échangea des bagues. Si parfumés qu'ils soient, que peuvent les zéphyrs contre des cavaliers qui donnent des saphirs, des perles, des colliers? En souffle de tempête, le zéphyr se rua sur le castel en fête. Pendant des jours, des nuits, on l'entendit hurler, soufflant sur les vieux murs pour les faire écrouler. Et le jour où l'on fut en cortège, pour aller à l'église, tour à tour, Aquilon, bourrasque, orage ou bise, pour qu'on n'en jetât point en chemin par monceau, il effeuilla d'un coup les roses des berceaux. Enfin, suprême espoir, pendant le Saint-Office, il tenta de sécher le vin dans le calice. Et malgré les efforts du vieux sonneur très las, força la grosse cloche à ne sonner qu'un glas. Le zéphyr entreprit une effroyable ronde pour aller se grossir des tempêtes du monde. Et, terrible, fauchant les pays traversés, revint au vieux Castel après 2 ans passés. Il allait l'emporter comme un fétu de paille, quand, dans les flancs joyeux de la frêle muraille, plus facile à briser qu'un tout petit rosier, il vit un nouveau-né dans un berceau d'osier. Dans les yeux de la mère, il lut tant d'espérance qu'il frémit à l'idée des possibles souffrances. Et, vaincu, désarmé par l'amour triomphant, rendit l'âme en soufflant sur un moulin d'enfant, exhalant et sa vie et sa haine aux pieds de la maman qui filait de la laine. Salut tonton Bernard, je pense à toi.